Salam sejahtera di hita salhubna damang dainang nganulungan di baga sa tuat Yesus Kristus di dia pe hita maringanan totong mahita mahapurusan tu debata jala tapasah dirita asa gabi las ni roha di depan ni debata di baga setikion neng manangin hata ni debata hita ada ni marsada ni roha hita martanya kita debata nami sobba marhiti ti Tuhan Yesus Kristus di bagasa tikon ay pasad dahil ndo to dinami tuho asa ho man atotong mamasuhan jala di bagasa tikon ay pasad dahil ndo to dinami tuho dinalaho manangin hatapan ajari kami asa makangulon hatap di bagasa Yesus Kristus. Amin. Ata ni Tuhan na sa kita di bagasan tikyon dianek may siyan buku di si Lukas bidu 10 tolu mamuka may siya na esada masuk satu ayat siya omahatan ni Tuhan adong ma naro uji pabuahon tu ibana taringat tuaka halak Galilea na diduruson silatus dong dar nasida gabisaur tunat nilon nasida jadi ni na Yesus mamangalusin nasida na diagam rohamuna do pardusan halak Galilea martibakon sa halak Galilea ala songoni dihap nasida hudok ma dihamu dam anggo semuba rohamuna lasongoni do hamu magum muse manang diri puhabu anggo nasa puluaru halak namate ditinggang palas-palas na disiluam parsalaan siyan sudi pangisi ni huta Jerusalem hudok ma dihamu datu anggo semu baru hamuna lasomonido hamu magum muse dugi dia tau ma opamo adong ma disada halak hawara nasinuan na tuporla anggurna jai Roma ibana mangalui perbuena ape dang adong jupangsa gabini na mamadok siula porla angguri nunga pola patulu tau tot auro mangaluli perbueni hawaraon laso jupang taba may aha pola magopo tanui bahinon na ale didok ima mangalusi tuan nami luas ma disi sataunon asa sanga hupakur humaliang bonana mabenna patusi anggia olo marparbui tujuloon ale anggo swada tabao ma ido saha damang dainang nenolonga di bagasa tuat Yesus Kristus molo adong sadana masa di humaliang ta sada parmaraan ro manang tu isipe somal na adong do dua rumang ni pamikirion ni hita jolo na parjulu adong do julmai gabi berimpati asirohana kena asi alai adong do musenang pamikirion na gabi manghubi na madokon pantas do ibana mate isarana molo taingo peristiwa tahun 2004 ditiki adong gempa do tsunami na masa di Aceh sudinang do portibion gabi lumur roha secara khusus Indonesia ale adong do halak nasional bertanggung jawab nagabi madokon nama sai sada penghukuman nabina ni debata alana adong do rumang ni pamikiriot ta satu senare julma namar Tuhan berarti terpasu-pasu julma nasomar Tuhan berarti taruhum ni debata nah di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pala partikiano dung masuk Yesus tuhuta Jerusalem adong mahalak na pabuahon barita tu ibana taringot tuhala Galilea na diuhum di silatus di bagasan pamikirion na pasahat ton barita tu Yesus na sida mate ala di dosa
Alai balik do alus ni Yesus menanggapi baritai. Yesus madokon diri puhamuna umar dosaan halak na dipamatay siyan halak galili na as. Najudjud ima halak galili na pasahatot baritai tu Yesus mana na marcarita tu Yesus dia itong rohana upartigora di bana siyan namatay. Bahkan di bait Yesus musay nang sada tudos-tudos taringot tu nasa 10 halak na mate di Siloam. Alay di bait Yesus do pangarepinion siya 2 suku-suku di do tima tudos-tudos. Di do Yesus do di si hudok madiamu datuk anggo semu baruham. Di bagasan tiki ima gabe diarahon gabe diajak Yesus nasida asa totong marhabon ni roha asa unang dia ay nasida hamateang na manotong di bagasan molo. Hurian ay nalonga di bagasan tuat na Yesus Kristus. Laos diuduti Yesus mabasa daw pama. Di ba Yesus masada parupamaon taringo tuhala na puna porla anggur. Di bagasan porla angguri anggur nai marparbuedo. Alay adong masada hawara naso marparbui di porla anggur. 3 tahun padudut na puna porla angguri Roma mareso Roma paradatehon nang mangigil dapok na parbui ni hau aray. Hapedang adong dapok na. Tarimas may mana muruk baibana. Dia tong rohana ikut tabaw namay. Alay na majaga porla angguri dokon dilia maju partikya. Sa sitong na parumpamaonon na pinasa ni Jesus na puna porla angguri ima debata hau arai ima hitajolma jela si jaga porla angguri ima Jesus. Na marlapatan Jesus nang medok marhiti upamay dileo debata banang dileo Jesus do petiki tu ganuk jolma asa marhambon ni roha di dokos sa taon mah alay molo nunga dileo partikia dam olo jolma marhambon ni roha berarti ikut tabon na sonari manginang nanlonga di bagas sa tuat Yesus Kristus ujan na sa tuita di apala partikia non di dokon marhambon ni roha aso nama ahado na ng sipepot tasan hata di debata di apala partikia non na parjulos sa hali marhite-hite hata ni debataon nagtakas di pahingot tuita ganuk marsada-sada asa unang mura-mura hita manghumya kanuanta napatan na sungod dia gabisada ruji-ruji maon jamita tu hita songon halak napasahatot barita taringot tudungan na naunang uhumi gabido iba na manghumi pamitori diri ala na arong memang pamikiryo di hati-hai. Orang yang bertuhan pasti terberkati, tetapi orang yang tidak bertuhan pasti dihukum. Nah, hita pejujud do song di bagasan parmalu. Jujud do hita murah-murah manghum ya kadongat. Jujud do hita murah-murah mamereng akka kesalahan di dokat. Jujud do hita menganggap berita paling tigor sementara na asing salah berdosa. Jujud do hita nang pesalah hita tahu kupi do hasalatai. Do taha do pastong si toko diri. Alini manginang akajulma na marpangalaw di somonod dang aron pehmon di roha. Alini kuta pau bado pamikir si somo. Julma na marabon ni roha di bagasan parngolon na dang olo ibadah manghum ya kadongan. Molo tumpe di beribadah kadongan na tartutu di bagasan parngolon dan gabi diuhumi. Alay ditug asa buha asa na tartutu mo sa dongan nay. Asa mula dongan nay ima tu bagasan parngolo na si Tong Bartolomo di rohani di bata. Napaduakon marhite-hite jamitan nang ipahingot wi tagan marsada-sada. Julma na marhabo ni roha mamikirhon songod gido ibana asa marlapata tudongan na. Dada mamikirhon manang paubadongan asa marlapata di ibana. Manang bahasa Indonesianya orang yang bertobat lebih memikirkan mengubah hidupnya untuk bermanfaat bagi orang lain dan tidak mengubah orang lain untuk bermanfaat bagi dirinya. Nah, kita jujur di semua ini.
Jujur do kita manginang di bagasan arda perpulyo. Sata aja dongat ta iko songono manako iko songono manako. Sementara dirinya ngoluna dan maripola do peto kedongan. Dan maripola do petu si sorhot. Dan maripola do petu akahangina. Alini manginang mula ng maripola do pe pargulota di ari na perpulion berarti ikon tarimagi ma tapauba ma asa gabi maripola ngulutot baka dongat. Hurian yang nolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. So dia musenang jelma na maramuni roha aso ng Tuhan magawa. So nari dilihat do peka partikiat kita gan marsada-sada. Dilihat di bata. Masih Tuhan berikan kesempatan kepada kita. Al ini selagi adong do petik ke parasia na dilihat di bata tu hita. Tapak ke mangina. Tapak itu dia. Tapak ke mangula lomoni rohani debata. Tapak itu dia, tapak ke mangubah ngulut. Mono neselaw kita tanpa sadar kita juk dope mangarsahe dongat. Mono neselaw kita tanpa sadar kita juk dope papos-pos tagas na roha. Mono neselaw kita juk dope hita mangulan akadus ibaratna marjuji akka ama manihai akaina dohot ima dan bertanggung jawab dak kaulau tapau babai tabai madiriton gabi maripola tua kadongat tabai madiriton gabi marlapata di bagasan parkalua adung do petik ki parasia na dilio di debata unang anongan nunga dilihat ki parasin itu kita gan marsada-sada Roma Jesusi dan adong Jupang na parbueta dan adong Jupang na akan nahuli na dinggan sakita gabi ditabah alin ingot tamu na mamanginang di bagasan parang lombona apapun kesalahan apapun dosamu apapun yang kau lakukan di dalam kehidupanmu yang tidak berkenan kepada Tuhan mari datang kepada Tuhan bertobat engkau, terima keselamatan yang daripada Yesus Kristus dan hidup di dalam keselamatan itu. Tidak hanya menerima, tetapi yang terpenting adalah bagaimana menghidupi setelah kita menerima keselamatan itu. Nah, perpudi sahali hurian yang nolongan di bagasan Yesus Kristus marhite-hite jami tahun nang dipasat hita ganuk marsada-sada asa totok kita mangarimangi manat di bagasan parngolota ngulu nang songo dia do nang tapatudo di bagasan mulut ta sigado pare ngulu nang marparbue do manang son haware do nasun marparbue ale tay ma nasa jolma nang makaporsa Tuhan Yesus Kristus iko marparbue manguluna iko marparbue partodion na jala parbue nanaing tapatudo di bagasan mulut ta ima parbue na tonggi pasu-pasu tuak kadongan jalalas ni roha dihita nang dituhani. Amin martanya kita. Moliate usog roha nami tuhu ali Tuhan di asi dot holong ni roham di basa-basam nang totong di lehom itu bagasan mulu nami. Di bagasan tikyon di paloso dohami taruli marhite-hite hatam. Ajari matutuhami asa totok kay pauba roha nami. Samar hiti-hiti hambau ni roha kami dapat nami akainaw laki na dinggan siyak ko jala gabi pasu-pasuhan jala manolosoli do pihamele Tuhan disarap na kadusa panglusan nami unang jujur ale Tuhan urasi may asa talupag na kahabawaran ni pasu-pasu na nayang sila nang dupit bagasa mo namin si ganupari mauliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami tulupang mo amen shalom salam sehat Tuhan mamasu-masu hita salut